fica aí, senti. Monday.com makes Gantz great again. Yeah, you know what? Kanske de borde välja. Ja, jag svarar det. Yeah, you know what?
Kemur bara inn eða út. Það inn. Heldur við svo inn. Það bætist við. Stelpur, allir dómarar klárir? Af hverju vill þetta ekki nema? Þóra. Búnaður bara kemur með líka. 3 mínútur, engar fleiri breytingar leyfðar. Hálf mínúta. Jæja, gott fólk, velkomið á byggamót Kraft. Nú, við förum að fá fyrsta liftarann, það er bara 24 sekundur. Guðrún Kristjana Reynisdóttir, gjörðu svo vel. Tíminn líður á hana. Nú, fyrirgeðu rólegir, herðu, það er eitthvað smá miskilningur, bítu. Fyrirgeðu, þetta var smá miskilningur hérna, ég sá bara klukkan var komin í gang. Má ég setja mótið núna eða hvað? Já, þú mátt setja mótið. Já, ok. Fyrirgeðu og þá setjum við mótið og tíminn líður. Stöngi klár, gjörðu svo vel. Fyrsta liftanum, auka hvetjana. Flotta liftu svo. Beygja. Takkið. Þetta leit allavega vel út frá mínu. Jú, 3 hvít. Og þá fáum við nýja vikt. 115 kíló Þóra Kristín Hjaltadóttir. og 15 kíló Ísfold. Hvað þú að syngað?
og þeir eru að gera stöngina klára. 115 kíló. Stöngin er klár, Þóra Kristín gjör svo vel. Stangamendur komnir af fullt. Smá hvatningu. Beygja. Takið. 115, þrjúkvít, gefum henni gott klapp. Þóra Kristín búið með sína lyftu. Agnes Ýr Rósmundardóttir. 125. 125 kíló. 125 strákar snöggir, þeir eru eldsnöggir og flottir strengirnir. Og þeir eru konið langlegara með þetta gengur eins og í sögu hjá okkur. Agnes Ýr. Stilla hann aðeins af. Miðjusæta. Svona. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Agnes Ýr. 125 kíló. Virka létt á bakkinn á dagana. Beygja. Takið. Þrjúkvít, gefum henni gott klapp. Þá fáum við 150 kíló Kristjana M. Steingrímsdóttir. 150 kíló. Kristjana M. Steingrímsdóttir, 150. Hundrað og 50 kíló komin á stöngina, það er búið að hækka. Kristjana, Stöngin er klár. stöngin er klár. Létt svo. Beygja. Takið. Lítur vel út hjá henni. Þrjú hvít, það er allir með hvít ljós í dag, þá höldum við bara áfram. Fáum 160 kíló á stöngina. Gult, já, 2,5, já, og lás. Þá er komin 160 kíló, Jóna Sigurjónsdóttir. Snúa hinum með hins einn. Miðjustilla aðeins. Stöngin klár, gjör svo vel. 160 kíló.
Keppi fyrir Lyftingafélag Reykjavíkur. Beygja. Takið. Þrjú hvít og við höldum áfram. Og 175. Nú fyrir örugglega blá plata líka inn á þetta. Já, fyrir ekki, það er bara rauð náttúrulega. 175 kíló í hnébeygum. Stöngin er klár, 175. Smá hvatning á hana. Takið. Já, þetta leit vel út, þrjú hvít og við höldum áfram. $195 kíló á stöngina. 195 kíló á stöngina. Sara Victoria. Stöngin er klár, Sara er klár. Flott að sjá þetta hjá henni. Smá hvatningu hérna. Já, já. Beygja. Takið. Hvað segja dómar þetta? Leit vel út frá mínu sjónarhorni hérna? Nei, ekki segja dómarar. 2-1 fær hún hana. Ógilda. Hún verður að fara aftur í þetta og við höldum það bara áfram. Hún var farin af stað áður en ég sagði. Það var eitthvað, ég veit ekki hvað, hvort það var hún. Já, hún byrjaði að skila af sér áður og búið að segja taka, heyrist mér hérna. Við förum í 95 kíló. Guðrún Kristjana Reynisdóttir. Stöngin er klár. Og það er komin 100 kíló. Takið. Flott lyfta og við höldum áfram. Ísfold. Það vantar svart.
Það vantar 2,5. Já, Þóra Kristín Hjaltadóttir næst með 120 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Ok, stöngin er klár. Stöngin er klár, gjör svo vel. Þóra Kristín 120 kíló, önnur lyfta. Beygja. Takið. Flott lyfta. Já, 137,5. Og það er Agnes E.R. Rósmundsdóttir. Ok, það er aðeins verið að treyna stangamennina, en Agnes Ír er klár. 137,5 kíló. Þurftur eitthvað aðeins að fara stöngina til, sýnist mér. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Beygja. Takið. Og við höldum áfram. Og það eru komin 160 kíló. Kristjana M. Steingrímsdóttir. Við erum komin langt með aðra umferð. Það eru 3 umferðir í beygjum. Bjartmannar. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Smá hvatningu. Beygja. Takið. Flott lyfta. Og það eru 3 hvít, þá höldum við bara áfram. Hanna Jóna, 170.
Já. $170 kíló, missi stöngin vera klár. Stöngin er klár. Stöngin er klár, Hanna Jóna, gjör svo vel. Beygja. Leit vel út. Það stendur hérna. Þorbjörg Matthíasdóttir með 185 kíló. Laga hans þarna. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Það er að stíga ykkur! Beygja. Takið. Sara Viktoría Bjarnadóttir með 202,5 kíló. Stöngin er klár. Stöngin klár. Beygja. Okej då. Bíða. Takið. Fínt ég. Næst er það Guðrún Kristjana Reynisdóttir með 105 kíló. Stöngin er klár. Stöngin klár. Beygja. Takið. Næst er það Þóra Kristín Hjaltadóttir með 125 kíló.
Stöngin er klár. Stöngin er klár. Það er ykkur! Beygja. Takið. Agnes Í. Rósmundsdóttir með 150 kíló. Stöngin er klár. Stöngin klár. Koma Agnes! Hýra vel á þetta! Hei, koma! Það er ykkur! Koma Agnes! Jöp! Koma! Left á bakkinu, spennu! Koma! Beygja. Gera! Takið. Já! Það var svona... Kristjana M. Steingrímsdóttir með 170 kíló. Stöngin er klár. Beygja. Takið. Hanna Jóna Sigurjónsdóttir með 177,5. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Koma. Beygja. Takið. Þórbjörg Mattíasdóttir með 192,5. Stöngin er klár. Og stöngin er klár.
Sara Viktoría Bjarnadóttir með 215 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Beja. Dýbra og negla. Koma! Vér. Ríkaleg! Metra á klukkuna. Jæja, þá er hlépiðan búinn, það er 20 mínútna hlé. Þar til við förum í backpressu. Hefur ekki að klappa fyrir þeim?
bara tilbaka, já. Já, ég fór bara tilbaka.
Það eru 4 mínútur eftir á klukkunni. Herðu, þá ætla ég að biðja starfsmenn og dómar og aðra að gera sig klára. Hléð að klárast. Ég held að Guðni ætla að kynna fyrir okkur. Ísfold ætlar að fara á stöngina. Okay, þá bara byrja þú að kynna svo. Guðrún Kristjana Reynisdóttir með 55 kíló. Já, það er líka ekki tími en þá stoppa. Er það hvaða stofir? Það er þess ekki að fara aðeins nær rekkanum. Og stöngin er klár? Nei, hún er ekki klár. Og ég gef þér merki, má segja. Nú máttu svara. Svara, nú máttu segja. Stöngin er klár. Og stöngin er klár. Byrja. Press. Takið. Þegar ég segi takið, þá takið í stöngina, en ekki fyrr. Ok, og hjálpið henni að skila. Agnes Í. Rósmundsdóttir með 65 kíló.
6. Getur þú hjálpað þeim bara, Hjálmar, að þú kannt þetta? Já. Stöngin er klár. Og stöngin er klár. Ekki fætur á bekknum. Ekki það. Ok. Byrja. Press. Takið. Já, hérna. Þóra Kristín Hjaltadóttir með 67,5 kíló. Örygginn 4 strákar. Já, hinum er líka. Stöngin er klár. Ok, Nina. Byrja. Press. Takið. Hanna Jóna Sigurjónsdóttir með 80 kíló. Rautt og svart og lás. Rautt, svart og lás. Stöngin er klár. Og stöngin er klár fyrir Hönnu. Byrja. Press. Takið. Næst er Kristjana M. Steingrímsdóttir með 80 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Byrja. Press.
Þórbjörg Matthíasdóttir með 87,5 kíló. Stöngin er klár. Og stöngin er klár. Byrja. Press. Takið. Sara Viktoría Bjarnadóttir með 135 kíló. Lækka örygginn. Strax á öryggi. Það vantar honum einn. Hæð, 7. Það er rétt hæð. Rétt hæð. Lægjaði stöngina. Ok. Stöngin er klár. Og stöngin er klár. Press. Nei. Press. Takið. Afsakaðu. Fyrirgefðu hana ruggingin í byrjun. Jú, ég bara... Það bara... Guðrún Kristjana Reynisdóttir með 57,5 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Byrja. Press. Takið. Næsti er Þóra Kristín Hjaltadóttir með 70 kíló. Hinsegin, lóðið. Lóðið á hinsegin. Hún er með palla. 7 og 4. Stöngin er klár. Og stöngin er klár. Byrja. Press. Takið.
Næst Agnes Ýr Rósmundsdóttir með 70 kíló líka. Stöngin klár. Stöngin klár. Byrja. Press. Takið. Hanna Jóna Sigurjónsdóttir með 87,5 kíló. Við erum ekki að gefa henni fyrirfram, sko. Býta aðeins. Af hverju þetta svona? Grænt. Ok, stöngin klár núna. Stöngin klár. Byrja. Press. Næst Kristjana M. Steingrímsdóttir með 90 kíló. Þetta líka svona núna. Stendur Kristjana sem næst. Já, ok. Kristjana M. Steingrímsdóttir. Stöngin klár. Stöngin klár. Byrja. Press. Takið. Þórbjörg Matthíasdóttir með 95 kíló. Stöngin klár. Og stöngin klár. Byrja. Press. Takið.
Næst er Sara Viktoría Bjarnadóttir með 145 kíló. Lagaðu örygginn. Örygginn. Stöngin er klár. Vera bara hrikalegt, vanda sig. Skýrlega. Standa. Smá kvætingu, fyrsta lista. Byrja. Halda. Press. Álíkinn. Takið. Þá tökum við aftur 20 mínúna hlé, eða ekki? Nei, ein eftir, fyrirgefið þið. 200 býtuð, hvað er ég að segja? Það er þriðja umferð. Það hefjast. Ég var aðeins og fljótur á mér, það er ein umferð eftir, afsakið. Ég ætla að láta Guðni sjá þetta bara. Öryggi 4 og... Guðrún Kristjana Reynisdóttir með 60 kíló. Stöngin er klár. Byrja. Press. Takið. Þóra Kristín Hjaltadóttir með 75 kíló. Hæð 7. Hæðin sama. Pallar, já. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Byrja. Press. Takið. Pallar í burtu. Já, taka pallar núna. Agnes Í Rósmundsdóttir með 77,5 kíló. Stöngin er klár. Og stöngin er klár. Koma svo. Byrja. Koma. Hanna Jóna Sigurjónsdóttir með 87,5 kíló.
Stöngin er klár. Stöngin er klár. Koma svo. Byrja. Press. Koma. Takið. Kristjana M. Steingrímsdóttir með 90 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Koma svo. Byrja. Press. Upp með þetta. Takið. Þórbjörg Matthíasdóttir með 100 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Koma. Byrja. Press. Upp með þetta. Takið. Sara Viktoría Bjarnadóttir með 150 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Koma. Byrja. Press. Takið. Herru, þá er 20 mínútur hlé. Og við erum með 20 mínútur hlé. Tuttugu mínútna hlé og svo kemur restu öltan. Takk kærlega fyrir.
Já, þetta hinstæmi og ekki merki missi stöngina, skref eða bara klúra og það er bara þú sem að gefa signal, við erum ekki upp með hendunar. Nei. Það kemur bara inn og tegur stöngina og stoppar hér, segir niður þegar hann er jöfnum.
Jæja, gott fólk, þá förum við að halda áfram. Það er 1:42 í að móti byrji og ég ætla að biðja dómarum að gera sig klára. Dómararnir eru nokkurn veginn klári sýnist mér. Ási tökumaður sem er með þetta allt live hérna, var í brúðkaup í gær að filma í 12 tíma, er komið samt hérna í fyrramálið. Við höfum verið með kraftasporti saman og erum með ákveðna hugmyndir að sigra heiminn í kvikmyndaheiminum sem verður örugglega veruleika einn góðan meðandag. En allt að vera klárt. Guðni ætlar að kynna fyrir okkur, búin að standa sér hrikalega vel hérna. Stangamennir frábæri hjá okkur og þá förum við bara að fá mjög fljótlega fyrstu, það er 1 mínúta eftir, en Guðni tekur bara við. Og ég minni líka á SBD-básinn, það er allt til þar, öllu sem vantar eitthvað fyrir kraft, bolir og allt mögulegt, þannig að þetta er að fara að byrja. Já, stöngin er klár. Og Agnes Ýr Rósmundsdóttir með 127,5 kíló. Það vitlaust tími á töflunni. Stöngin er klár. Og stöngin er klár. Koma. Já, já. Þóra Kristín Hjaltadóttir með 140 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Niður. Og Kristjana M. Steingrímsdóttir með 150 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár.
Koma svo. Já, já. Sara Viktoría Bjarnadóttir með 165 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Koma. Niður. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Niður. Og Hanna Jóna Sigurjónsdóttir með 180 kíló. Stöngin klár. Stöngin er klár. Koma. Niður. Guðrún Kristjana Reynisdóttir með 130 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár.
Agnes Ír Rósmundsdóttir með 140 kíló. Stöngin klár. Þóra Kristín Hjaltadóttir með 145 kíló. Stöngin er klár. Næst er Kristjana M. Steingrímsdóttir með 160 kíló. Og stöngin er klár. Næst er Þorbjörg Matthíasdóttir með 175 kíló. Og stöngin er klár. Næst er Sara Viktoría Bjarnadóttir með 180 kíló. Stöngin klár. Koma.
Hanna Jóna Sigurjónsdóttir með 195 kíló. Stöngin er klár. Komum svo, létt með þetta. Næst er Guðrún Kristjana Reynisdóttir með 135 kíló. Stöngin er klár. Komum svo. Maður klára þetta. Næst er Þóra Kristín Hjaltadóttir með 150 kíló. Stöngin klár. Agnes Ýr Rósmundsdóttir með 150 kíló. Stöngin klár. Komum svo. Koma létt með þetta. Kristjana M. Steingrímsdóttir með 165 kíló.
Stöngin er klár. Klár þetta. Þórbjörg Matthíasdóttir með 180 kíló. Og stöngin er klár. Næst er Sara Viktoría Bjarnadóttir með 195,5 kíló.
Síman hefur hjálpað. Þetta eru bara 0,5. Róbert, getið skuldast tíðin og náði í 0,25. Já, ég veit ekki hvað að gera það núna. Það er góðið á það. Ég veit ekki hvað við höfum að gera það. Það er okkur. En ég fer að sækja þetta. Ok, hvað er lengi? Ég er bara að finna þetta á það. Já, hlustur á það. Þórun.
Stangarmenn. Já, hún er bara þessi tilbúin. Við munum ljúka klassíska mótinu hérna eftir 2 mínútur. Mun síðasti klassíski lyftarinn stíga á stokk. Já, og svo ljúkum við búna mótinu á eftir.
Helgi. Ha. Nei, það eru bara sett í keppni, sko. Allir dómararnir verður sett í úrslit. Nei. Það er jættið alltaf að ganga. Það gengja þessu líka alltaf í stjórn, sko. Allt var í keppni, sko. Það þarf að byrja í 175.
Dólgurinn í lyftingunum sko. Gæti verið líka að þau bara fara það er skemmt að vinna, það veit ekki, það er ekkert ólíklegt hvernig þetta fólk hafa svona það er líka með að vegna aðeins það er ekkert að þess það er að koma einhverja Hvað ef ég væri ekki með þjálfur og væri bara einn í sliðs? Hvað? Já, líka þú veist, þau eru ekki búin að svara lögfræðingurum okkur núna í 8 ár sama hvað erindu þau senda á þau, þau eru líka svara
Þið er bara keppendur vita því. Góðan daginn, keppendur, karlkyns keppendur, það hefur verið tekin ákvörðun að seinka mótsbyrjun til 13:30. Til 13:30. Takk fyrir skilningin.
og söngum einnig. Senka opnum við á strákunum til 1:30 sko. Þannig að hún bara fær tíma með það. Tíminn þú er nóg. En heyrðu, var þetta upp á rétta þing? Getur sett hennar fyrir alveg staðbyrða? Já.
pása líka strákar. Lás líka strákar. En þetta bara, þetta búið og gert. Já. Heyrðu, stelpur. Það er rétt. Strákar, það er nú komið matur svo. Nei. Já, bara líka. Hvað segir það? Hvernig það var það stelpunum lifta? Hún báði 10 mínútur. Ok. Bara eitthvað aftur nefnir að heita. 4 kvöstur eftir blátt. Já, og svo bara hvílt hann á þetta svona brotna, já. Svo byrja strákarnir bara hvað 20 mínútur yfir? Nei, það er frestaði til hálf. Græja sig hérna sko. Jæja, kom. Sara Viktoria ætlar að reyna við nýtt Íslandsmet 195,5. Það var smá tæknileg mistök hérna okkur sjálfum að kenna, en hún er komin hérna grjóthörð. Ef við ekki að hvetja hana og láta hana taka þetta met.
Smá hvatningu. Já. 195,5. Nei, það var aðeins og þungt og endar þurfti hún að bíða lengi. Gefum mér samt gott klapp. Það kemur pottið hjá henni næst. Nei, ég er að fara að klára núna bara. Já, það fara á þessu húsi, eða ekki? Nei, bara að fara hérna bak við. Já, það Ég er ræða með 2 keppendur. Já. Já, ok, ég bara, þegar ég sá þá... Er ekki velhæfandi eitthvað? Róbert, ekki að fara í velhæftinguna bara? Já. Jæja, þá förum við bara í velnaðhendingu. Bið alla konunar að koma í velnaðhendinguna. Og við byrjum í mínus 63 kg flokki. Mínus 63 kg flokki.
Þetta að vera klárt, velunin, hún að... Herðu, og þá held ég getum bara byrjað. Nei, ekki alveg strax. Þetta alltaf að verða flokkað og klárt. Jæja, þá byrjum við bara á, byrjum í 63 kg flokki. Guðrún Kristjana Reynisdóttir sigraði þar. Gefum henni gott klapp. Og þá förum við næst í -84, þar það Þóra Kristín Hjaltadóttir sem sigrar. Og þá förum við í plus 84 plus og þar í þriðja sæti Kristjana Steingrímsdóttir. Öðru sæti Hanna Jóna Sigurjónsdóttir. Og í fyrsta sæti Þorbjörg Matthíasdóttir Stjörnunni. Gefðu þið gott klapp. Og nei, fáum myndir af þeim. Herru, gefum öllum gott klapp og þá bara eftir eitt sigurvegari og það Sara Viktoría Bjarnadóttir KFA sem sigraði með búnaði. Gefum henni gott klapp, Sara. Hvar Sara? Sara ekki eitthvað staðar? Já, gjörðu svo vel, Sara, það velunarvitting. Ef ekki að klappa hann upp, koma svo, Sara. Hvar Sara? Getur eitthvað náð í hana, stelpur? Hún að klæða sig, býðum það bara smástund. Hér kemur hún með flotta Íslandsmetilraun frá KFA. Gefum henni gott klapp og öllu stelpunum. Herðu, og þá það stigahæst kvenna. Þorbjörg Matthíasdóttir með 80.465. Þorbjörg. Og svo með búnaði, þar það Sara Viktoría Bjarnadóttir. Sara, gjörðu svo vel.
Skal gefa þeim gott klapp. Jæja, ekki allir búin að fá nóg að þeim í bíli ef við ekki taka fleiri myndir? Þetta ekki bara komið gott? Klöpp með einu snurr fyrir þeim. Takk fyrir frábært mótstelpur.
Þorvaldur Hafsteinsson, gjörðu svo vel, Þorvaldur. Endilega koma hérna, vantar að skrá hæð á bekk hjá honum. Þorvaldur. Þorvaldur Hafsteins, hann einhvers þar? Herðu.
aðeins vanari greipur og hann vanur. Þóraðan líka, hann alveg eftirlega. Já. Breytingar á vikt, Hjalti? Breytingar á vikt? Það er bara, það eru þeir hafa 5 mínútur. Það er bara... Já, það eru nokkra mínútur sem hafið til að breyta vikt. Að öðru leyti þetta alltaf að gerast hjá okkur.
Jæja, þá bara vil ég biðja dómarum að gera sig klára. Örlaugur Svanur gerir sig kláran líka. Og ég held við séum bara að verða klár. 14 sekúndur þar til að klukkan gengur á Örlaug Svan. Svavar Smárásson vinur minn hefur séð stanga mennskuna hérna með miklu stöngin er klár og tíminn telur á Örlaugur Svan Aðarsteinsson. Gjörðu svo vel Örlaugur, gjörðu svo vel. Smá hvatningu, alltaf erfitt að taka fyrstu lyftuna. Já, flott lyfta og við fáum þá nýja þyngdarstöngina. Lítur að fara að koma. Þetta er alveg að koma. Róbert, þetta með vikt er á næstu vikt. Hvaða þyngd er þetta? Þetta er að koma. Smá töf, en þetta er alltaf að gerast hjá okkur enga síður. Það er Ívar Máni Hransson með 100 kíló. Ívar, stöngin er klár. Ívar, gjör svo vel. Létt svo Ívar. Leit mjög vel út allavega hérna frá. Þá eru 130 Helgi Kristberg Ólafsson úr Mosó. Vandar sig svo Helgi. Stöngin er klár. Jæja Helgi, hrikalega ungur og efnilegur drengur. Bíða. Þetta leit mjög vel út hjá honum. Jó, taka aðeins dýpra næst, þetta var samt flott lyfta. Og hvern fáum við næst? Kristófer Mána með 140. Stöngin er klár. Þrjúkvík, gefum gott klapp. Við höldum áfram. 150 Eggert Georg Tómasson, 150.
Stöngin er klár. Eggert, gjörðu svo vel. Beygja. Takkið. 2-1, gefum hún gott klapp. Og þá fáum við næsta. Finnur Freyr Eiríksson, líka 150, áfram 150. Áfram 150. Stöngin er klár, gjörðu svo vel, Finnur Freyr. Beygja. Takkið. Það leit vel út, hérna frá allavega. Flott lifta, 1 rautt í miðinni. En þetta er gildlifta. Gildlifta, ég veit ekki hvað þið sáðu, það var eitthvað sem þið fundið að. En Snorri Steinn Ingólfsson næstur. 155. Ég væri nú að láta stóra mannin lyfta lóðunum upp á. Ha. 155. Snorri Steinn Ingólfsson. Eða út helviti ölluður, ég ánægði með þig. Já, ég held þetta sé að vera klárt. Stöngin er klár, Snorri Steinn, gjörðu svo vel. Smá hvatningu. Beygja. Takkið. Aðeins og þungt í þetta skiptið og þá fáum við næsta 3 rauð auðvitað. Þá fáum við næstan Sveinn Ómar Sigurðsson úr Mós með 155, sömu vikt. 155 fyrir Svein. Stöngin er klár. Sveinn, Mósferskar beigur. Smá hvatningu, lokal maður. Já. Rétt með þig. Það mátti ekki taka hlífarnar, það var bara... Já, en aðstofamaður mátti taka hlífarnar. Bíl á milli alveg, bíl á milli. Svona, já. Ja. Það er Sveinn. Létt á bakkinu. Beygja. Takkið. Glæsleg lifta, eins og ég hefði kennt honum þetta. Takk Lára. Takk Lára. Og við höldum þá áfram. Þorvaldur Hafsteinsson, 160. Stöngin er klár. Skjaldið. Stöngin er klár. Stöngin er klár.
160, Þorvaldur, já. Dýfsta beygja mótsins, gefum hann gott klapp. Og þá fáum við næstan Helga Brím með 165. Stöngin klár. Beygja. Takið. Og stöngin klár. Já, og stöngin klár. Beygja. Takið. Hjálpið kallinn. Íta stöngin. Stöngin klár. Stöngin klár. Það heyrist vel núna. Flottir. Beygja. Takið. Stöngin klár. Stöngin klár.
Stöngin klár. Skott. Rak. Já, þessi tala við því. Þessi tala við því. Æ, hann baði mennsku. Genja maður. Æ, ég er búin að flytja hann út. Það er svo langur yfir fattarinn. Stöngin klár. Beja. Takk. Já, konum segja það bara. Það dæminu sem að... Lára, íttu þeim aðeins, þeir sem eigi ekki að vera þarna frá. Stöngin klár. Stöngin, ekki allir. Stöngin klár, já. Stöngin klár. Beja. Takk. Radno rekao je. Stöngin klár. Beja. Takk. Stöngin klár. Stöngin klár. Beja.
Og stöngin klár. Beygja. Takið. Aðeins tilbaka. Glæsilegt. Og stöngin klár. Beygja. Takið. Stöngin klár. Stöngin klár. Beygja. Takið. Og stöngin klár. Laufey. Rétt hjón. Beygja. Takið. Og grunn getan frá sér, líka. Bæði grunn og rétt. Já, alveg. Og stöngin klár.
Stöngin er klár. Hilmar grjótharður í mínus 74. Já, hvað segja dómararnir? Það var eitthvað smá hérna. Nei, hann fór aldrei niður stöngin. Ég er sammála dómarunum. Ekki það skiptir máli. Það verður ekkert vægir þetta. Einhvern tíma var í reglunum að stöngin má ekki fara niður en hann má stoppa á leiðinu upp. Er það rétt yfirdómari? Hann má sem sagt stoppa á leiðinu en hann má ekki síga. Friðbjörn Bragi Hlynsson, uppalinn hérna í Mosó, allandsliðsmaður með meiru. $2.45, þetta er hrikaleg vikt í mínus 83. Koma svo Friðbjörn. Ég er ekkert hissa svo þú myndir bara fljúa upp, þannig að það upplöður þessi drengur. Keppi nú fyrir Stjörnuna. Já. Þetta leit gríðarlega vel út. Ég hugsa að dómararnir séu að sammála mér. Já. En það var bakið beint og fallegt. Harrison Asena Kiot með 2.45. Svavar og félagar eru eldsnöggir að græða þetta. Stöngin er klár. Harrison, koma svo. Já, þetta leit vel út, gefum henni gott klapp. Og við höldum áfram. Örlygur Svanur næstur með 80 kíló. Hátt og lás, 80, það er þriðja síðasta beygjan hans í dag. Stöngin er klár. Frá Massa. Flott lyfta. Við förum í 120. Stöngin er klár. Ívar Máni 120.
Flott lyfta. Helgi Kristberg næstur úr Mosó. Það er erfitt að vera nýlið og keppa á risastóru móti, en hann hefur alla burði til að vera góður. Bjarni Páll segir hún til, rétta bara vel úr sér sínist mér, hann stöngir til. Helgi er líka til, rétta bara vel úr sér og halda sér uppréttum. Smá hvatning á hann. Hann er ennþá í gagnfræðaskóla og 1 ár eftir mér segja. Rétta vel úr sér. Rétta vel úr sér. Já, þetta leit mjög betur út en aðfannst mér þetta. Gefum hann gott klapp, flott lyftað. Og Kristoffer Máni Sveinsson 155. Og Kristoffer Máni klár. Ekki í þetta skiptið, flott tilraun enga síður. Og þá fáum við næstan hvað Snorrastein. 157. Stöngin er klár. Ekki þetta skipti, gefum hann satt gott klapp. Og þetta er farið að ganga ofur hraða og það er þá Finnur næstur með 155. Finnur næstur með 155. Já, Finnur með 155. Fyrirgefið 165. Stöngin er klár. Rétt úr sér. Taka. Já, þetta var aðeins og þungt í bili. Þetta er flottur byrjandi, enga síður. Gefum hann gott klapp. Nú Sveinn Ómar með 170. $170 fyrir Sveinn. Það sér ekki verið hotmann. Stöngin er klár. Sveinn Ómar keppir fyrir Mós. Já, það er nóg til að það. Bara taka út.
Sjáu þetta, hárfínt alveg. Toppur sýnist mér, glæsilegt, gefum gott klapp. Eggert Georg Tómasson, sama vikt, nei 172 fyrirgefið. 172. Stöngin er klár. Smá kvartning á Eggert. Leit mjög vel út. Jæja, þá er það 177 holt fyrir Þorvald. Stöngin er klár. Dýfstu og flottustu beygurnar fram til þess sýnist mér. En kannski aðeins svo djúpar því að þetta fór ekki alla leið upp. Gefum honum gott klapp. Hilmar Símonarson með 2:10. Stöngin er klár. Frá Ólafsfirði. Þetta virkaði flott lyfta. Og við höldum áfram. Harrison Asena með 2:55. Passaði tennar á ykkur. Þetta ekki alveg bestu skotnir að fá. Það eitt enn, annarkvort upp það niður. Já, 2:55. Flott. 2:55 fyrir Harrison. Stöngin er klár. Heyrðu, falleg lyfta, gefum honum gott klapp, það lítur að vera gilt.
Já, 3 hvít, gefum hann gott klapp. 2.56, Friðbjörn Bragi. Býtu, ætli þetta sé tilraun við Íslandsmet? Er það ekki? Til Íslandsmet tilraun. Friðbjörn Bragi. Hefur ekki að hvetja hann. Fá svo flott met hérna. Þessi maður er kraftaverka maður, algjör. Stöngin er klár. Stutt út svo bara. Hvað segið þetta? Hvað segið þið? Já! Þvílíkur ofur maður. En það hann uppalinn hjá mér, ef ekki að segja það líka, sem satt er. Já, og þá höldum við áfram, eða hvað? Næsta hólp bara, já. Kolbeinn Óli Gunnarsson með 145. Kolbeinn Óli Gunnarsson, stangandi menn að standa sér hrikalega vel. Já, stöngin er klár. Þetta eru stóri menn, það þurfti að hækka alveg helling. Þetta leit vel út. Kolbeinn keppir Ármann. Ísak Jónsson. 172 allt. Já, og stöngin er klár, Ísak er klár, 172 allt. Já. Þetta leit vel út. Magnús D.G. Baldursson, 177 allt. Og Magnús er örugglega alveg að verða klár. Ég byrja á stönginni? Jú, byrjum á stönginni. Hann er svona hrikalega hávaxinn.
Stöngin er klár. Magnús gjör svo vel. Magnús keppir fyrir Ármann. Beygja. Takkið. Hinrik Pálsson næstur, formaður Kraft. Þannig eins gott fyrir hann að sína gott fordæmi hérna 180. Já, já. Heru, þetta virtist nú vera fyrirmynda lifta á öllu leiti og endur hún þrjú hvít. Ólafur Werner Ólafsson, 195. Stöngin er klár. Já, já. Beygja. Takkið. Þetta leit vel út hjá honum. Vignir Jóhannsson með 200. Stöngin er klár fyrir Vignir. Keppi fyrir Breiðablik. Þetta leit skeri út, þetta var flott. Þá er það 2.10 fyrir Herbert Vilhjálmsson. Stöngin er klár. Herbert keppir fyrir Ármann. Smá kvartning á hann.
Helgi Guðvara næstur með 2.20. Stöngin er klár. Stöngin er tilbúin. Helgi, já. Helgi er engavinur Jay Cutler. Sáum hann þegar hann kom inn til landsins fyrir áratug. 2.20, smá kvartningu. Þessi gamli er búinn að vera lengi í sportinu. Já, hann á alveg eiga þetta inni. Herðu, kennslustund í Nepum. Takk fyrir, Helgi. Herðu, fullkomi beygja. Já, réttum skattur. Já. Getur ekki rétt hann að bara... Jæja, Einar Rafn næstur með 2.30. Ísfold, lesa mig af. Eða Guðný. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Það kallar til fleiri stangamenn. Hjalti. Ég er að kalla til hann að koma hérna. Úlala.
klárir í stangamöndu. Það er að koma inn að tveir. Ok. Minni menninni þið farið bara núna. Þið geta alveg verið saman þessu tveir. Já. Já. Og lyftur þessu bara. Ekki pæling, kjafta. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Beigja. Dýbra og lengra. Alveg í gegn. Já! Takkið. Lyfta vel! Hjálp honum að lyfta því upp á. Ekki það sem meina. Takk. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Beigja. Takkið. Örlítið. Stöngin er klár. Hærra maður. Stöngin er klár. Þetta líka mig. Beigja. Takkið. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Ahora.
Stöngin er klár. Koma svo! Koma Eirík! Grímur! Já! Hæggið! Koma! At least it was there. Yes! Stöngin er klár. Koma svo, Óli. Það býð eftir að þú eru að fara með hann fyrst áður en segir. Já, ég var stundum mattað. Fyrst móti fjóra. Þetta er allt álæra, allt álæra. Já, það var að býða í rekkanum eftir að ég sögði beigja. Já, já. Já, örlítið þarna. Það er lítið gott. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Grímur í það. Vanda sig. Koma inn. Líka upp. Grímur í það. Koma inn. Vanda sig. Geta þér lega. Koma. Koma inn. Aðeins svaðan. Koma. Svennu. Heia. Takkið. Takkið undir með kallinn. Áttu hann ekki streða endanlega. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Heia. Takkið. Stöngin er klár. Stöngin er klár.
Stöngin er klár. Það er rétt. Ha? Hvað? His finger is bleeding, so you wanted to go off while he was doing his grip. You wanted to go off while he was attempting his Vantar einn stangamann. Skilum honum annan tíma. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Beina. Takkið. Já, 2.55. Rafn Magnússon. Einar Rafn Magnússon, já. Stangamennir eru búin að standa sig með þvílíkri prýði hérna, stöngin er klár. Hrikalegt efni frá Breiðablik. Nei, það vantar svolítið upp á þetta, gefa hann samt gott klapp. Og þá er það Þórbergur Guðmunds með 3.90. Og nú þurfum við að öfla á stangamenn aftur. Öflugri, þeir, já, 3.90. Þeir klárið. Strákar, fá öflugu stangamennina. Já. Fær hann aðeins yfir. Helviti gott. Gott, klár. Stöngin klár. Er stöngin klár? Stöngin er klár. Koma. Grímur í það. Koma. Anda sig. Jep! Rétt á bakinu. Grímur í það. Grímur í það. Koma. Flott. Grímur. Beina. Dýbra, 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 dýbra og negla. Takkið. Nei, fínt.
Jæja, 2-1, það var eitthvað öllítið sem vantaði upp á, en þá förum við í síðustu umferðina í beigjunni. Það vantaði örlítið upp á beigjuna, upp á dýptina, það var ekkert annað. Þetta var samt ótrúlega flott lift að öðru leyti. Og við förum í 160 kíló, Kolbeinn Óli. Það vantaði bara sentimetra. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Jæja, það er Ísak Jónsson næstur. Og Ísak er með 192 holt. Stöngin er klár. Þetta er að setja dón á mig eða? Jæja, þá fáum við 197 aftur, eða hvað er þetta? 197,5 Magnús Diege Baldursson. Það er fínt. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Já, Nebiðan heldur áfram. Formaður kraftmættur.
Hann er búinn að taka báða lyfturnar hingað til. Gefum honum gott klapp. Sko. Og þá höldum við bara áfram. Vignir með 2.25. Stanga, ef ekki að klappa fyrir stangamannunum, þau er búin að standa sér hrikalega vel hérna. Þú vorum með hagsmunum á morgun, guði. Aðeins meira, aðeins lengra. Læsa. Flott. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Kemur í það. Gerð þetta aldrei. Koma. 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 Gerð þetta aldrei. Koma ekki. Takk ég. Það er ekki að halda að lásandi. Stöngin klár. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Takk ég. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Takk ég. Þetta er fínt, helvítið gott, má ekki betra vera. Stöngin er klár. Halló, halló. Stöngin er klár. Skýt fokkin.
Stöngin er klár. Ísfold er klár. Jæja. 2.55. Það eru fáa lyftur eftir núna. Kolbeinn með 2.55. Einar Rafn 2.55. Hann já. Já. 2-1, gefur honum gott klapp. Stefán Guðlusson 2.55 líka. Stöngin er klár. Og þá er það bara síðasta lyftan í dag, 3.90. Fá öfluga stangamanna gengið af mitt aftur. Eða ekki að gefa honum svakalega hvatningu, Þorbergur Guðmunds. 3.90. 75 var mjög fast hjá honum. 90, það vantaði bara eitthvað örlítið på dýftina. Köllum við út. Óli, far þú, já. Það er sterkari, já. Það er að fá fleiri til þess að hýta henni til. Já. Það verða 3 hvorum megin og 1 fyrir aftan, er það ekki flott, dómari? 3 sitt hvorum megin og svo 1 fyrir aftan. Já. Stöngin er klár. Smá hvatningu, síðastan hefði hann í dag. Hann á þetta alveg skilið að taka þetta, hann er búinn að standa sig frábærlega. Hvað segir þetta? Gefur gott klapp. Geðveik beygja. Og þá förum við bara í backpressuna næst. Það kom með bekkin. 5 mínúta pása. 10 mínúta pása. 10 mínútur, já.
Þá bara fyrir stangamenn og dómar að gera sig klára. Við erum að fara að byrja. Og það eru 50 kíló stönginni. Ég var að fá upplýsingar hérna öldungamet, bæði Henrik, Helgi og hverjir fleiri. Finnur, var Finnur með 1 eða 2? Finnur með 1, já. Ég ætla að fá að lesa upp svo meti hérna restur af stöngin klár. Ekki dómarinn, dómarinn að vera klár. Helgi, Henrik og Finnur búin að dæla hérna öldungamötum, það frábært hjá þeim, við fyrir nánar í það rétt á eftir. Stöngin klár. Örlygur Svanur, gjör svo vel. Góð fætta hjá honum. Byrja. Press. Takk. Nei, þetta var ekki alveg nógu gott eitthvað hjá honum, en við höldum bara áfram. Það Ívar Máni með 77,5. Og 77,5, já. Aðeins lengra. Svo aðeins lengra. Stopp. Stöngin klár, 77,5. Byrja. Press. Takk. Já. Flott lifta og við höldum áfram. Kristoffer Máni með 85. kíló, Kristoffer Máni. Stöngin klár. Byrja. Press. Takk. Þetta leit vel út. Ætli dómarnir séu sammála mér? Jújú, þeir eru sammála mér. Og Kristoffer Máni með flotta liftu. Helgi Kristberg Ólafsson næstur með 87,5. Hann mósvellingur, mjög harður í hornataka, en hann ekki einu sinni, hann í gagnfræðaskóla og ekki á síðasta ári, þannig að gríðarlegt efni. Það sé ekki 14-15 ára. Hugsa ykkur framtíðina sem þessi menn eiga ef þeir halda áfram. Þetta gera neitt mál. Byrja. Press. Takk. Þetta leit nú bara vel út hjá byrjandanum. Jú, gefur gott klapp. Og við fáum þá 97,5, Snorri Steinn Ingólfsson.
Snorri Steinn Ingólfsson. Stöngin er klár. Snorri er líka hálfgert barn, hann er 18-19 ára, þannig að þessi strákar eiga líka mikla framtíð sko. Byrja. Press. Takið. Og við höldum áfram. kíló Sveinn Ómar, hann er líka úr Mosfellsbæ. Unglingur, létt svo. Já. 105 kíló Sveinn Ómar. Byrja. Press. Takið. Þetta virkaði nú létt. Jú, 3 hvít. Eggert Georg með 107,5. Stöngin er klár. Byrja. Press. Takið. Þetta leit líka vel út. Jú, 3 hvít. Þá höldum við bara áfram. Finnur Freyr, þegar búinn að setja met í sínum aldursflokki. 150 í nefbeygum. Og hann byrjar á 115. Stöngin er klár. Byrja. Press. Takið. Stöngin er klár. Þorvaldur Hafsteinsson, já. Byrja. Press. Já.
Guðni. Við höldum áfram Helgi Brím, 125. Stöngin klár. Byrja. Press. Takið. Næstur Hilmar Símonarsson með 130 kíló. Bara að tala hátt, bara að láta vaða. Stöngin klár. Byrja. Press. Takið. Næstur Friðbjörn Bragi Hreinsson með 155 kíló. Fínt. Vild. Stöngin klár. Byrja. Press. Takið. Næstur Harrison Asena með 165 kíló. Stöngin klár. Stöngin klár. Þú ertu farin að standa þig. Byrja. Press. Rakk. Næstur Örlygur Svanur Aðalsteinsson með 50 kíló.
og stöngan klár. Byrja. Press. Takk. Takka. Ég tala ekki nú hátt. Ha? Já, á því. Ég muldraði þetta fyrir gefið. Já, þá erum við komin í 85, Ívar Máni Hrannarsson. Stöngi klár, starfsmennir og stangamennir frábærir, dómararnir flottir, þetta allt að ganga bara mjög vel hjá okkur. Svo fyrir að koma hann Helga okkar á Mósispennum. Byrja. Press. Takki. Já, smá hygga en ekki of mikið. Og þá fáum við næstan Kristoffer Mána, það ekki? Með 92 holt. Stöngin er klár. Kristoffer Máni, smá kvætning á hann. Hann er einn af, ungmennunum okkar líka. Byrja. Press. Takki. Ekki vantaði seglun í þetta allavega. Já. Helgi Kristberg. 95. Smá kvartning á mósellingin okkar. Búin að eiga flott mót hérna. Það var að styrna. Stöngin er klár. Stöngin er klár. 95, já, hann þarf smá kvartningu. Nei, hann glemt að býða til merki dómara, þannig að hann fær þessa lyftu bara ógilda. Þú verður að segja að dómara verður að segja að fara á stað, Helgi minn. Glemtir að býða til merki. Það þarf að læra á þetta. Tekur þetta bara í þriðju, geta eitthvað stórmál. Jæja, Snorri Steinn Ingólfsson, 102,5. Ítir aðeins yfir. Ekki meira. Stöngin er klár.
Snorri Steinn keppi fyrir Ármann. Byrja. Press. Takið. Já. Eggert Georg næstur með 115. Örlítið til, já. Þarna. Stöngin er klár. Byrja. Press. Þetta leit vel út. Flottur bekkur. Sveinn Ómar næstur með 115 líka. Hann er líka Mosó. Stöngin tilbúin. Sveinn er klár líka. Byrja. Press. Nei, vantaði smá upp á þetta. Gefum hún samt gott klapp, flott tilraun. Finnur Freyr, hann er næstur með 122,5. Stöngin er klár, Finnur er klár. Byrja. Press. Takið. Leit mjög vel út hjá Finni. Glæslega lifta í honum og við fáum Þorvald næstan með 125. fyrir Þorvald. Liftingafélag Reykjavíkur. Stöngin klár. Já, létt svo. Byrja. Press. Taka. Já, og við höldum þá bara áfram. Fín tilraun. Hilmar Símonarson með 135. Hilmar næstur með 135.
Býðið aðeins stanga með, það er eitthvað. Gæti verið að þetta sé eitthvað. Það er Helgi Brím með 130 sem er rétt, segja þið. Það er Helgi Brím með 125. Helgi Brím með 125, já, þá er þetta komið rétt. Nei, 125. 125. Er ekki 125, Róbert? 125. Þetta er 130. 130, fyrirgefið, 130. Hætti að hlusta á mig, ég er orðin alveg klar á þessi dag. Hvað á að vera á stönginni? 130. Ok. Já. Það er góður. Þá er stöngin klár. Stöngin klár, Helgi klár. Byrja. Herðu, hann er engu gleymt. Flott hjá Helga. Glæsilegt, gefa hann gott klapp. Og það er 135 á stöngina. Hilmar Símonar. Læstu niðri. Læstu niðri. Þóttar þetta ekki. Stöngin klár. Stöngin tilbúin. Hilmar Símonar, gjörðu svo vel. Allar leið frá Ólafsfirði. Byrja. Press. Takkið. Þetta leit út fyrir að vera létt, þannig frá mínu sjónarhorni. Dómarinn er sammála mér, gefa hann gott klapp. Friðbjörn Bragi næstur með 160. Stöngin tilbúin. Smá kvartningu, hann gæti verið stighæstur hérna í dag ef hann heldur svona áfram. Eða mjög framalega allavega. Byrja. Press. Takkið. Hvað segir þetta? Jú, sjálfsögðu. Harrison Senna næstur með 175. Hann keppir í 93 kg flokki fyrir Akranes. Stöngin er klár, Harrison gjör svo vel. Start. Press.
Jæja, hvað segir? Jú, 3 hvít, gefa hann gott klapp. Og þá fáum við bara örlega aftur með 60. Stöngin er klár. Þetta er. Stöngin er klár. Örlaugur. Byrja. Press. Takið. Næstur er Ívar Máni Hrannarsson með 90 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Press. Press. Back. Næstur er Kristoffer Máni Sveinsson með 95 kíló. Stöngin er tilbúin. Byrja. Press. Takið. Ekki þetta skiptið. Helgi Kristberg Ólafsson nú er að bíða eftir merki dómara. Það er örugglega búið að taka hann vel í gegn fyrir það. 95 kíló, bara að bíða eftir dómarann, já. Stöngin er tilbúin. Létt svo, komið með þetta. Bíða eftir að dómarann segir að fara á stað allavega. Smá hvatning á hann hérna. Þetta eru framtíðamennirnir, ungu mennirnir sem eru í gagnfræðaskólanum. Byrja. Press. Nei, takið. Ekki takk, þetta var góð tilraun, gefum honum gott klapp, enga síður. Og þá fáum við Snorrastein. Með 105. Aðeins til vinstri. Ítti mig aðeins. Anna.
Stöngin er klár. Og stöngin er klár. Byrja. Press. Næstur er Sveinn Ómar Sigurðsson með 115 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Byrja. Press. Nei, takk. Nei, með góði. Jæja. Alveg viss. Næstur er Þóraldur Hafsteinsson með 125 kíló. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Byrja. Press. Nei, takk. Næstur er Eggert Georg Tómasson með 125 kíló. Og stöngin er klár. Byrja. Press. Takk. Næstur er Finnur Freyr Eiríksson með 127,5 kíló.
Byrja. Press. Nei, takk. Stöngin er klár. Byrja. Press. Takk. Næstur er Hilmar Símonarson með 140 kíló. Stöngin er klár. Byrja. Press. Nei, takk. Næstur er Friðbjörn Bragi Hlinarsson með 165 kíló. Kippið aðeins. Það er fínt. Gott. Stöngin er klár. Byrja. Press. Næstur er Harrison Asena með 177,5 kíló. Alltaf hjálpaði maður. Jöfull ertu segur. Ánægður með. Ánægður með. Það er eitthvað svolítið misþungt á þessu. Hvað á að vera á þessu? Það er klárt. Begge megin. Ok, örlítið bara. Anna. Og stöngin er klár. Start!
Takið. Næstur er Ísak Jónsson með 100 kíló. Nóg að borða uppi. Stöngin er klár. Byrja. Press. Back. Næstur er Kolbeinn Óli Gunnarsson með 100 kíló. Það ekki klárað á skrúðganginum. Svona. Svona já. Stöngin er klár. Byrja. Press. Takið. Magnús Dieke Baldursson með 105. Stangamennir standa sig ótrúlega vel. Og konurnar. Sérstaklega konurnar. Stöngin er klár. Magnús er klár. Byrja. Press. Rak. Og við höldum áfram, fáum 120 á stöngina. Herbert Viljámsson, 120. Stöngin er klár, Herbert gjör svo vel.
Byrja. Press. Takið. En svo... Við höldum áfram Ólafur Werner Ólafsson. (120) líka. Stöngin er klár. Smá kvartning á hann. Já. Já, þetta er búið spil. Og við höldum áfram. Einar Rafn næstur með 130. Jæja, stöngin er klár. Já. Já, þetta er eitt vel út hjá honum. Og þá fáum við 100 og hvað? 52, Hinrik Pálsson, 152. Já, þá er alltaf að vera klárt fyrir Hinrik. 152. Það var flott lyfta, gefa henni gott klapp. Og hvert fáum við eftir Hinrik? Helgi Guðvarðar, 155. Stöngin er klár.
Létt svo Helgi. Byrja. Press. Rætt. Flott lifta. Þá höldum við bara áfram. 160 Vignir Jóhannesson. Vignir Jóhannesson með 160. Stöngin er klár. Byrja. Press. Takkið. Þetta flott lifta. Og við höldum áfram. Fáum 180 kíló. Stefán Gunnlaugur Jónsson. $180. Stöngin er klár. Stefán, gjör svo vel. Flott lift hjá honum, gefa hann gott klapp. Stangamenn. 255. Þeir eru stangamenn. Já, fáum aðeins orðbúri stangamenn. Jón. Þeir eru stangamenn að þinni. Það má ekki. Það má ekki. Þá er þetta alltaf að vera klárt. Þetta er vanur maður. Jæja, smá hvatningu, 255 kíló. Stöngin er klár. Takkið stöngina aðeins til hliðar. Lægið stöngina aðeins. Það eru stangamenn klárir. Já, ok. Já. Já. Ok. Já, stöngin er klár, gjör svo vel. Alltaf. Gretar. Létt svo, smá hvatning á hann hérna. Byrja. Press. Takkið. Já, þetta fór allavega hratt upp. Jú, gefum hann gott klapp. Þá förum við bara í aðra umferð.
Passa ykkur að stöngin spárinnist ekki. Já. Og þá förum við aftur í 107,5 kíló. Örlítið til vinstri. Stöngin er klár. Ísak, gjör svo vel. Byrja. Press. Press. Já. Hvað sé að dómarnir þetta? Jú, þetta slapp. Mjónaði minnu. Já, hann var svolítið fljótar að skilja af sér sýndist mér, en Kolbeinn Óli næstu með 107. Kolbeinn Óli með 107. Það ekki. Stöngin er klár. Byrja. Press. Leit mjög vel út hjá honum. Já. 3 hvít og þá fáum við næsta. Magnús Dieke Baldursson, 110. Stöngin er klár. Byrja. Press. Takki. Flott. Og þá fáum við næsta liftara. Herbert með 130. Herbert Viljámsson. Og það er komið 130 kíló á stöngina og hún er klár. Byrja. Press. Takki. Og við höldum áfram.
Stöngin er klár, 130 kíló. Ólafur Werner. Byrja. Press. Takkið. Þetta leit vel út. Sittið eitthvað á stöngina, sagði einhver. Þá er það Einar næstur með 137,5. Stöngin er tilbúin, 137,5. Byrja. Press. Takkið. Þetta leit nú vel út að allavega í restina. Það var smá halli en ekki nóg mikill. Þetta er gildlifta. Þá höldum við bara áfram og fáum næst 162,5 kíló. Hinrik Pálsson, formaður Kraft. Stöngin er klár, 162. Kom hér. Sjálfur formaðurinn. Koma, Grimmur. Grjótmaður í það. Koma, vanda sig. Koma. Byrja. Press. Takkið. Já, já. Helgi Guðvarar, hann er líka með 165. Og þá er komið 165 kíló á stöngina og hún er tilbúin. Gjörðu svo vel, Helgi. Önnur tilraun. Koma, Helgi. Heyra á þetta. Koma, Helgi. Grimmur í það. Þú spennur. Koma, vanda sig. Grimmur. Já, Helgi. Koma. Byrja. Press. Takkið. Leit mjög vel út hérðan séð frá allavega og hvað séð dómararnir? Jújú, 3 hvít, að sjálfsögðu. Jæja, þá förum við í 170, Vignir Jóhannesson. Já, Vignir Jóhannesson, 170.
Stöngin er klár, 170. Koma alveg svaðan! Grímur! Koma ekki! Grímur! Koma svo! Líkalega Grímur! Koma, geta það! Koma! Alveg spennu! Ha? Koma ekki! Líkalega spennu! Koma! Vanda sig! Koma! Alveg svaðan! Alveg spennu! Byrja! Press! Takkir! Og þá höldum við bara áfram og fá 190 kíló stöngina fyrir Stefán Gunnlaug Jónsson. 190. Stöngin er klár. Tíminn líður á Jóhannes. Jóhann. Það er Stefán, fyrirgeði, Stefán Gunnlaugur Jónsson. 190 kíló. Byrja! Press! Já, góða! Takkir! Já, ekki virtist þetta þungt, það skal ég segja ykkur. Og þá fáum við 2, 6, 10 og 2,5. Fáum kannski þyngri mennina á stöngina, já. Fáum öfluga gengið. Tvö 62,5. 262,5. Og ég held að stöngin sé bara að verða klár og allir séu klárir. Stöngin er klár, já. Fá eitt stangamann í viðbót, strákar. Átta kemur hann. Já, ok. 262,5, flott. Já, já. Takk þetta bara eins og áðan, það leit mjög vel út hjá þér. Byrja! Press! Já! Nei! Takkir! Takkir! Nei, það vantaði svolítið upp á, þetta var komið mjög langt hjá hann svo. Gefum honum gott klapp fyrir góða tilraun. Þá förum við að loka uppferðina í backpressinni. Við byrjum á 115 kílóum. Þetta verður búin að eyðileggja þetta þing. Þetta verður búin að eyðileggja þetta þing. Þetta hlýtur að sleppa. Já, ég stjórna þessu. Bara aftur móti. Stöngin er klár og 115.
Takkið. Jú, þetta gekk. Aðeins vinstri sinni núna. Stöngi klár. Stöngi klár. Það eru bara þulurinn. Ája, hann er afturlega. Ísak með 115. Byrja. Press. Takkið. Já, og þá fáum við næsta liftara. Ísak er búinn að lifta og við fáum Kolbeinn með 115 líka. Kolbeinn með 115. Skokk. Skokkstöngin hjá strákar. Hún er ekki í hæð. Hífið þetta aðeins upp hann öðrum megin. Jæja, Hún er hægri sinnuð aðeins. stöngin er klár, gjör svo vel. Byrja. Press. Takkið. Þá er það 135. Stöngi klár. Notum bara mitt. Byrja. Já, 130. Takkið. Já, takkið. Og þá fáum við bara næsta. Þetta gekk ekki þetta skiptið. Ólafur Werner Ólafsson. 140. Það gengur mjög vel núna. Stöngin er klár. Byrja. Press. Takkið. Já, 145 kíló sýnist mér. Við erum í síðusta rándinu.
í backpressunni, svo förum við bara í restöðuna. Stöngin er klár. Byrja! Koma svo! Press! Nei, þetta gekk ekki eftir mikla þolraun. Og við höldum þá bara áfram og það er Hinrik sem er komin aftur og í 167, hann er ekki klikka á lyftu hinga til. Formaðurinn hérna sýnir gott fordæmi, greinilega. Já, stöngin er klár, 167. Getur það? Nei, það vantaði lítið upp og gefum hennu gott klapp. Já, og þá er komið að 170 kílóum á stöngina og það er Helgi Guðvarðar. Hann er búinn að taka held ég bara alla lyftur sem hann hefur reynt við hérna í dag. Stöngin er klár, já. Helgi er búinn að taka held ég alla lyftur sem hann hefur reynt við. Einkavinur Jay Cutler, margfalds heimsmeistara í vaxtarrækt. Já, já, hann ætlar örugglega að kveðja þetta með góðri lyftu. Já, já, hvað segir þetta? Og við höldum það bara áfram og fáum sannlega 180 sýnist mér næst eða hvað? Jú, 180 kíló fyrir Vignir. Og svo er til tímundapása þegar við gerum okkur klár fyrir restöðuna. Og einhver góður amerikani sagði the competition doesn't start until the bar has gone to the floor. Þannig að mótið er ekki byrjað fyrir að hann komið á gólfið. Það lækkar alltaf. Vignir, gjörðu svo vel. Barka það eins í lásinu. Stöngin er klár. Nei, þetta vildi ekki upp í dag og þá er þessarlega 195 næst fyrir Stefán.
Stefán Gunnlaugur Jónsson 195 og þá er bara ein backpress eftir og þá fer stöngin á gólfið, þar sé eftir 10 mínútur. Ef við ekki að klappa einu fyrir stangamönnunum, búin að standa sig svo heitur hérna hjá okkur. Stöngin er klár. Og það er sem sagt, við erum bara að fara í næst síðustu backpressuna. Útréttingin virtist fögur, ég veit ekki alveg hitta allt en dómararnir dæma og þetta er góð lyfta. Má stoppa en má ekki síga, þetta er rétt að ég ætla ekki að deila, og þá er síðasta backpressan. Við fáum aukaliðið, aukamennin okkar. Þetta er fínt. Þú vilt alltaf hafa hana hægri sinna. Stöngin klár. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Já, hann var alveg við þetta rétt áðan. Hann á að geta þetta. Nei, ekki í dag. Gefum honum gott klapp samt. 10 mínútna hlé í reststöðu.
Yeah, no, I'm just wondering if that's what we're supposed to do. Vistast í svona sveið á. Það voru kannski bara 20 metrar eða eitthvað. Nei, það er ekki 100 metrar sem fyrir það. Það var næstum að taka það. Það er að það. Kannski fyrir þetta. Já. Kemur þetta hérna bara vikti? Hvað er lítið þessi þetta? Ísfólkafræðar með þetta hreinleika. Hvað segir frænka? Sem fyrir þig? Það er svo margir á Siglu og það er enginn frá Siglu. Það er það besta nafn í heimi. Nei, ég getur ekki einhver ykkur, þá er það.
Hvaðan birtist þú? Strákar, er þið ekki tveir bara eftir út með þetta? Hvað? Hann í Svísfólk byrja með ykkur. Það er að byrja með ykkur. Það er tilkynningur. Já. Var ég búinn að smakka í þetta með eins? Nei, ég var bara aðeins að stilla þetta. Já, þá er bara 1 mínúta, minn en það meira segja í fyrsta liftara. Jón. Jæja, ég var... Þá er ekki eftir neina að bíða, þá bara sittum við í gang og fáum fyrsta, já ekki alveg strax reyndar, Örlygur Svanur er fyrstur með 80. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Nei, það er ekki nýtt. Keyrið í gang bara. Stöngin er klár. Já, ok, þá er það bara klár. Stöngin er klár. Stöngin er klár, Örlygur er klár. Mér. Og það er snögt og þá fáum við næst. Hvað fáum við á stöngina næst? 130. Já. Já. Ok, og þá er stöngin bara alveg að vera klár. Stöngin er klár, Ívar 130, gjör svo vel. Það er flott lifta, þá fáum við bara næstu. $160 kíló. Þú mátt bara sitja niður. Kitty, þú mátt sitja niður. 160 kíló. Og stöngin er klár. Já, hvað? Réttan af, já. Það er gott. Stöngin er klár. $160. Mér. Og þá bara fáum við næstu vikt. Flott lifta hjá Kristoffer. Og hvað er næst?
Finnur 100, það er sama, það er bara sama, það er bara allt í lagi, já, allt í góðu. Stöngin er klár. Finnur búinn að setja Íslandsmet hérna á það fyrr í dag. 160 kíló. Jú, það er flott lyfta. Og 3 hvít. Og hver er næstur? 170. Já. Þá er 170 komin og Helgi Kristberg Ólafsson, mótsetningurinn okkar, ungmennir. Þetta á ekki að vera neitt mál fyrir hann er helsterkur í dettinu, bíða bara til merkju dómarans, já. Þetta leit verulega vel út. 3 hvít, flott mál og þá höldum við áfram og hvern fáum við næst? Snorri Steinn með 190. Já. Flott lyfta þarna hjá Helga. Við erum strax komin í 190, þeir eru mjög sterkir í dettinu. En svo Jón Páll heitinn sagði, það er engin ástæði til að lifa, maður getur ekki tekið restöðlyftu, ég er kannski ekki alveg sammála því, ég er ekkert mjög góður í dag, en ég ætla eins og að lifa áfram. En svona var andinn í gamla dag. There is no reason to stay alive if you can't do deadlift. Og ég maður útlendingarnir, þeir voru mjög hissa á þessu og voru að fatta hvað þetta átti við. Ég skildi að stöngin er klár, 190 kíló, Snorri Steinn. Já, það var eitthvað smá hik, ég veit ekki hvað dómarinn er, hún fór ekki niður samt. Gefum henni gott klapp. Og við höldum áfram. Og fá 190 áfram, það er samavíkt. 190 áfram. Eggert Georg Tómasson. Já, stöngin er klár, það sýnist mér. 190. Sjáu þið þetta, doppel over. Já, og þá fáum við næstan. Þá er næsti. Við vorum með 190 og við förum örugglega í hvað meira? Aftur 190. Já, það er aftur 190 fyrir Svein Ómar Sigurðsson. Sveinn, gjörðu svo vel. Já, fyrst létt svo. Hann er líka fyrir Kraftmós. Já. Flott lyfta. Dómarar sammála á því og við höldum þá áfram og fáum 200 kíló, Hilmar Símonarson, 200 kíló.
Og þau að komast á stöngina 200 kílóin. Og stöngin þá held ég klár, eða ekki? Stöngin klár, 200 kíló. Hilmar Símonarson. Komin allar leið frá Ólafsfirði. Jú, þetta var flott lyfta. Og við höldum þá áfram með 210 kíló. Og 210 kíló stöngina. Stöngin alveg að verða klár og nú hún klár, 210, Helgi Brím, gjörðu svo vel. Já. Flott lyfta, smá svona skakkur hérna á smá tíma en það skiptir bara engu máli, þetta fóru allt upp. Og þá fáum við 245, Þorvaldur Hafsteinsson. Ok, og þá stöngin klár. Já, þá höldum við áfram. Það komið 250. Og stöngin klár, 250, gjörðu svo vel. Harrison Asenda, Kiat. Flott lyfta í honum, virtist vera allavega. Og við höldum áfram. Og fáum 260. Friðbjörn Bragi með 260. Fyrir Friðbjörn Braga, hann að stefna alveg frábæran árangur hérna í dag. Stöngin klár. Friðbjörn, búinn að taka frábæra beygjur, góðan bekk. Já. Koma svo smá hvatning á hann. Jafnvel stighæsti maðurinn í dag.
Vá, hvað þetta leit vel út. Gefum hún gott klapp. Hann ættaður úr Mosesbæ eða úr félagin okkar, ég verða að hrósa mig fyrir það. Flott lifta, hann er komin í Stjörnuna, enda býr hann þar líka núna og þá fáum við næst. Hvað kemur næst? Ég hef ekki hitt á sem bara að gera þetta svona. Örlaugur með 95 kíló, já við erum bara 95 kíló strákar. Bara alltaf, við erum að fara í aðra umferð, já. Það er nógu stórt, hvítamerkið. Þeir eru alveg eldsnöggir að þessu. Stelpunna gef ekkert eftir í þessu heldur. Gaman að sjá Guðni hérna svona öfluga. Já, þá förum við í aðra umferðina, þetta gengur mjög hratt hjá þeim. Það er 95 kíló á stönginni í annar umferð, Örlaugur Svanur, gjör svo vel. Stöngin er klár náttúrulega, já. Kannski ekki fallegast í stílinn, en þetta fór samt upp. Begði því svolítið mikið í bakinn í byrjun, en það er ekki gott fyrir framtíðan að lifta svona. Og við förum strax og þyngjum svolítið. Bara vanda sem þess að hitta á þetta. 140 kíló. Komin á stöngina. Og stöngin er klár. Ívar Máni, gjör svo vel. Já. Smá hvatningu hérna. Flott hárgreiðsla, eiginlega flottasta hárgreiðslan hérna í dag finnst mér. Flétturnar er ekkert að vefjast fyrir honum, hann rífur þetta upp, mjög flott hjá honum. Og Finnur Freyr næstur með 170, hann er búinn að vera að setja öldungamett hérna í dag. Er þetta öldungamett? Getið þið séð með það? Gæti verið. Finnur Freyr Eiríksson, já. 170 stöngin er klár. Finnur er í rannsókn, en lyftan allan þarf fyrst að fara upp. Þetta er met. Til Íslandsmet, smá hvatning á hann. Herðu, hann var nóg inni, gefum hann gott klapp. Nýtt Íslandsmet, öldunga. Og við förum þá strax í 175. Það er Kristoffer Máni, 175, gjör svo vel. Stöngin klár. Smá hvatningu.
Þetta var kannski ekki fyslétt en þetta fór alla leið. Það skiptir öllu máli. Nei, hún var aðeins of hæg. Og við höldum þá áfram. Helgi Kristberg Ólafsson næstur, Mosfellingurinn okkar, og hann með góða vikt hérna, 185. Stöngin núna. Já, stöngin klár og Helgi Kristberg, smá kvartingu, Mosfellingurinn okkar, barnið, enn í grunnskóla. Já, kom þetta svo, nóg inni. Foreldrarnir fylgjast með hérna, já. Alla leið. Glæsilegt. Þrjúkvít, gefum henni gott klapp. Allir með að vera stoltir af þessu. Og við fáum þá 100, hvað næst? Við séum ekki hérna. Sveinn Ómar, já, 197,5, já. Og hann líka úr Mosó, þannig að Mosesbærinn búið að taka yfir hérna í bili. Stöngin klár. Sveinn Ómar keppir fyrir Kraftmós. 197,5, þetta hrikalega flott restöðluft og hann í öðru sæti held ég í mínus 83 kg flokknum. Já. Hann átt á grunn í ólympísku lyftingum, byrjaði þar. Já. Flott var það. Tók smá tíma að starta því en svo flaug þetta bara. Og þá fáum við næstan, það Snorri Steinn með 200 kg. kg fyrir Snorra Steinn. Stöngin klár. Nei, ekki það, gefum hann gott klapp, góð tilraun. Og þá það 202,5. Og stöngin klár, Eggert Georg Tómasson. Doppel overhand greip, með sterka greipar. Og það fór 202. Íþróttafélag Reykjavíkur. Og þá fáum við 210 sýnist mér. Hilmar Símonar. Stöngin klár, Hilmar, gjörðu svo vel. Kemur alla lið frá Ólafsfirði.
Jæja, 225, Helgi Brím, nú hann ætlar aldrei að taka stóra sínum hérna. Stöngin er klár, Helgi, gjörðu svo vel. Nei, ekki takk, gefum honum gott klapp, flott tilraun. Og Þorvaldur næstu með 252,5. Já, stöngin er klár, 252,5. Þetta leit nú bara vel út. Og þá fáið 272, Friðbjörn Bragi Hreinsson. Friðbjörn með sína aðra reksturlyftu. Já. Stöngin er klár, Friðbjörn Bragi gjörðu svo vel. Smá hvatningu. A-landsliðsmaður, eitthvað mesta efni sem við átt lengi í kraftlyftingum. Já. Keppir fyrir Stjörnunni í dag. Vá! Glæsileg lyfta, gefum honum gott klapp. Og þá er það 275. Harrison að senda. Stöngin er klár, sýnst mér á dómaranum, já. Og Harrison, gjörðu svo vel. Gefum honum gott klapp, þetta var góð lyfta. Og þá held ég að við séum komin alveg í fullt round og byrjum að létta aftur. Byrjum að busta stöngina. Já, taka fyrst af, já. Það busta stöngin í hverju. Já. Bara hérna fram, ekki alveg í nefið á mig. Allt í góðu greipur. Já, ok. Íti stönginu fram, strákar, og busti hana. Jæja, sýndi bara á hana fyrst og þetta, flott. Bara busti hana þess, já. Vel gert. Og það eru 80 kíló, nei 110 fyrirgeði, síðasta lyftan. Stöngin er klár.
Já, hann fekk eitthvað smá yfirliðtilfinningu eða eitthvað held ég. En þá fáum við næst 150. Strár, þarf að busta eftir hverja það? Læsilegt. Jæja, þeir vildu busta eitthvað aðeins betur en það er mjög vel komið núna. Alltaf í hverja listu. Já, þið voru að því sko. Já, það gera alltaf. Ok, jæja. Fyrir hverja listu í sig. Jæja, og þá er það 100 og stöngin er klár 150. Ívar Máni. Já. Stöngin er klár, já. Uppfórða, kannski ekki alveg þráðbeint en mjög flott og góð lyfta hjá honum og nei, eða hvað? Var ógilt, þetta var aðeins skakt fyrir geði ég. Jæja. Kristófer Máni, nei, hver er næstur? Kristófer Máni. Það ykkur að labba ekki onni í þetta og fara svo inn á fettið. Kristófer Máni, tilbúin stöngin, 175. Ekki í dag, gefum hún samt gott klapp. Finnur Freyr með 190. Þá er komið 190 fyrir Finn Frey sem er að enn eitt Íslandsmótið stöngin er klár. Enn eitt Íslandsmetið í uppsviklingu hjá honum líklega. Ekki í dag, gefum hún gott klapp. Og þá er Helgi næstur, Kristberg Ólafsson, Mósvellingurinn og ungmennuð okkar. Framtíðavonin okkar hérna í Mosó að miklu leyti. Hann er ekki bara einn en hann er svolítið svona fremstur í flokki, allavega í augnablikinu. Af þessum mjög ungum mannum. Jæja Helgi, síðasta listan í dag. Stöngin er klár. 195, smá pepp fyrir strákin. Ná að geta þetta. Já. Kom með þetta Helgi. Já. Alla leið. Þetta leið bara vel út fast mér allavega. Þrjúkvít, gefum hann gott klapp. Og það er Sveinn Ómar með 200. Ætlar Sveinn ekki að fara í það?
Já, já. Það er bara að líða. Ha? Það er í gang, það er að líða. Hann er farinn. Ok, Sveinn ætlar ekki að fara í þetta. Já, já. Það geta að busta stöngina svona til að flýta fyrir. Já, ég er búin að beðja Róbert tvisvar það. Bara þegar stöngin er tilbúin. Já, svona fór. Já, við erum að bíða smá stund. Bíðum bara þennan út. Já. Þá byrjar upp á nýtt. Tími búinn núna, já. Já, þá má næsta. Þá má næsta. Eggert 207,5, Eggert. 207,5. Nei, þetta er ekki. Þetta er ekki eftir. Eggert Georg Tómasson næstur með 207,5. Já. Og stöngin er klár, gjörðu svo vel. Ekki í dag, gefum honum gott klapp enga síður. Og Hilmar er næstur með 2. Æðið stöngin aðeins. 2.20, Hilmar Símonarson. Tvö og 20. Keyrir þú bara fyrst? Og það er klárt, 2 og 20, gjörðu svo vel. Ekki í dag, gefum honum gott klapp, enga síður. Þorvaldur næstur með 2.60. Já, 2.60 fyrir Þorvald. Viljið þið helst setja svona Petter á Láru? Jæja, Þorvaldur Hafsteinsson, við erum að klára sem sagt seinna hollið, það er bara held ég stöngin er klár. Þorvaldur, gjörðu svo vel. Já, Friðbjörn hefur meldað 2.81. Nei, hann var svolítið mikið boginn. Það vantaði svolítið. Já, það verður að gera þetta. Það má bæta stílinn, segjum það bara. Harrison að senda Kianda
er næstur með 2.80 og svo er Friðbjörn Bragi beðinn 2.81. Já. Og þá er allt að vera klárt fyrir Harrison. Stöngin er tilbúin, Harrison að senda Kiyata. Gjör svo vel. The bar is ready for you, Harrison. Smá hvatning á hann. Gefum honum gott klapp, flott tilraun. Og þá fáum við síðustu tilraunina í þessu holli, það er mínus undir 83, eða 93 fyrir geði. 281, já. Smá hvatningu, síðasta liftan í bil í þessu áður en við förum í síðasta hollið. Jæja. Gæti verið stöngin klár Friðbjörn, gjörðu svo vel. Já, já. Það er nóg til. A-landsliðsmaður Sjáuð þetta, nýtt Íslandsmet. Gefum honum gott klapp. Og þá förum við bara í hitt-hollið. Það er nú að fækka liftunum núna sem er eftir. Þú þarf ekki að þrífa fyrir nettin í síðustu umferðinni. Stöngin er klár. Kolbeinn Óli Gunnarsson, gjörðu svo vel. Kolbeinn Óli, gjörðu svo vel. Flott lifta og við fyrir þá strax í Henrik Pálsson með 190. Stöngin er klár, Henrik er klár.
190. Já, flott lyfta. Ólafur Werner næstur með 190 og stöngin er klár eða ekki? Já, hún er klár, 190. Það er flott lyfta, hlýtur að vera. Við höldum áfram. Magnús með 192,5. Stöngin er klár. Jæja, stöngin er klár fyrir Ísak 207,5. Þetta virtist flott lyfta hjá honum og við færum okkur og þyngjum örugglega aðeins 230 Helgi Guðvarar. 230, hann er ekki klikkað einn einustu lyftu. Helgi, stöngin er klár. Já, hann er ekkert að fara að klikka okkur núna. Engin hætta á því. Vel gert, Amanda. Ertu með ryksugur hérna? Já, ég veit. Höldum bara áfram, höldum áfram. Guðni, nefnum aðeins að lesa smá af. Það er þetta svo aðeins aftur þannig að það lendi ekki hvíta flettinu. Stöngin er klár.
Hvað þyngdir á þönginni? 230, gaman. Þetta er fínt. Og stöngin er klár. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Stefán Gunnlaugur Jónsson með 237,5 kíló. Það setja hann í samband, þannig að við getum fengið hann á þessu. Ekki það? Nei, þetta er alltaf. Það er þarna. Hei. Og stöngin er klár. Takk að þér. Já, 310 kíló. Reyðum bara aðeins aftar. Þannig. Það eru freinir, þínir. Stöngin er klár. Stöngin er klár, Þorbergur. 3:10, náttúrulega fyrir hrikalegt tótal hérna með þessu. Þetta leit nú bara býsna vel út, fannst mér allavega. 3 hvít. Já, og þá höldum við áfram.
Það er Kolbeinn Óli með 170. Ræsilega gert. Fínt. Það ekki að hlusta á Ha? Nei, þetta er önnur umferð. Þetta er önnur umferð. Nei, fyrir þriðju. Ha? Jú. Já. Jú. Er þetta fyrsta í? Já. Þetta væri önnur. Ég er alveg að hætta. Þetta var með korrekt maður. Nei, ekkert verið venjulega. Þá er klár. Stöngin er klár. Stöngin er klár. Kolbeinn klár. Grimmur, kena á það. Geta með það. Gjör! Jú. Flott lyfta. Og við höldum áfram. Hinrik Pálsson næstur með 200. Það lásin. Já, Hinrik með sína aðra lyftu. Stöngin er klár. Hinrik með sína aðra lyftu, 200. Koma, geta múlega. Gera á þetta Henrik. Koma, Grimmur. Koma Henrik. Koma, spennu. Koma Henrik. Ríkalega spennu í það. Formaðurinn hefur sýnt frábær tilþrif hingað til. Grimmur. Koma Henrik. Spennu. Ríkalega spennu. Halda sig. Koma svo, Grimmur. Keira á það. Flott lyfta á honum. Og þá þyngjum við örugglega, eða hvað? 202,5 Magnús D.G. Baldursson. 202,5. Og stöngin er klár. Magnús, gjörðu svo vel. Gjör! Og þetta var flott lyfta hjá honum. Við höldum það áfram og allir við þyngjum ekki eitthvað. Ólafur í 210. Ólafur Werner í 210. Stöngin er klár. Ólafur Werner, 210. Flott þetta.
Og við höldum áfram. Ísak með 2.22,5. Stöngin er klár, Ísak Jónsson. Flott lifta í honum og við höldum bara áfram, þyngjum og þyngjum. 2.40 Helgi Guðvarar í annar tilraun. Stangamennir eru eldsnöggir og flottir. Stöngin er klár fyrir Helga, 2.40, gjör svo vel. Herbert Viljáns með 2.42. Stöngin er klár, Herbert gjör svo vel. Flott lifta í honum, fannst mér að það var hana? Jú. Og þá er það Stefán með 2.50. Stöngin er klár. Flott lifta frá Stefáni, Stjörnunni og Vignir Jóhannesson. 2.50 og 2.5. Stöngin er klár, Vignir gjör svo vel, keppi fyrir Breiðablik. Flott lifta, lítur að vera og við höldum áfram og förum í Einar Rafn með 2.55.
Stöngin er klár, Einar Rapp, gjör svo vel. Og við höldum það bara áfram og förum í sennilega mikla þing næst. Þorbergur með 3.25. Já, stöngin er klár, 3.25, Þorbergur, gjör það svo vel. 3.25. Já, hann ætlar að tryggja sér frábæran árangur hérna í dag. Búinn að eiga í raun og veru frábært mót. Jú, þetta virkaði bara mjög fest. 3 hvít og þá förum við síðasta rándið í dag. Það eru bara örfáar lyftur eftir. $180 kíló á stöngina. Splæs á tyggjó. Já, mér. Ok, hvað er frétt? Mér segir þetta að segja. Splæs á mikið það. Hvítur? Tyggjó. Hvað er frétt? Eru ljósin í okkur eitthvað? Klikkaði á hérna. Já, ok. Þetta var Lára. Ok. Kolbeinn, stöngin er tilbúin. 180 kíló. Já, flott lyfta og þá fáum við næst Hinrik með 205. Hinrik Pálsson, formaður Kraftlingasambandsins, stöngin er klár. 205, síðasta tilraun.
Gefum honum gott klapp. Þetta var vel gert hjá honum. Og við þyngjum þá aftur í 212,5. Þetta eru síðustu lyfturnar. Starfsmennir eru að vera búin að fá nóg. Þetta er búin að hrikalega flottur dagur. Keyrið þetta svo aðeins svona laufi, svo nú að Lára vilji fá, keyrið þetta aðeins líka. Býttu skurfið. Stöngin er klár. Magnús Dieg Baldursson. Niður! Og við höldum áfram. Ólafur Werner með 2.20. Og það er Ólafur með 2.20 í síðustu tilraun sinni í restöðinni. Stöngin er klár. Ólafur, gjör svo vel. Ólafur Werner. Og uppforðað. Og hver er Ísak er næstur með 2.32,5. Rétt hann svo aðeins. Það er svo helvítið duglegur að keyra hann þangað. Já, stöngin er klár. Og þá höldum við áfram og fáum á stöngina 2.50, Herbert, 2.50. Það er held ég 6-7 lyftur eftir af, það er, já, 6 lyftur, já, eftir, já. Herbert með 2.50. Svo fyrir við strax í velnæfningu og svo munum ég og starfsfólki fara að taka til. Stöngin er klár.
Ekki í dag, gefum honum gott klapp, hann fór með 2.42 og Helgi Guðvarðar, hann vil 2.52 og allt. Stöngin klár. Þetta bara í gang. Já, þá það Stefán Gunnlaugur Jónsson með 2.60. Hann er að reyna að taka 700 í samanlega, stöngin er klár. Stefán, gjör svo vel. Jú. Jæja. $2.65 Vignir. Stöngin er klár. Glæsileg lyfta. Og þá það líklega 270 kíló sem næst síðasta lyftan í kvöld. Einar Rafn. Þetta kemur hjá hann, allt í lagi. Já. Vel gert. Já, 270. Stöngin tilbúin.
Og þá er bara ein lyfta eftir. 355 kíló. Keyrið hann svo aðeins nær miðunni. Stöngin klár. Stöngin klár. Koma! Koma! Þykkanur! Vonda sig! Takk! Vonda! Ég! Tommi! Koma! Koma! Klárna! Koma! Gera á þetta! Klárna! Koma! Koma! Gera á þetta! Koma! Koma! Gera á þetta! Þykkanur! Koma! Koma! Jæja, þið svo að þrífa. Þá förum við í velnafendinguna. Takk að þér. Takk fyrir þengið. Þá þér líka, þú varst að koma aðeins ná. Hjalti, má ég nokkuð bara að stila? Já.
ég heyri í þér, Lára. Já, ég þá ekki bara tekið hana. Við skulum koma að það er koma í umræðinni. Já, það bara ég skal. Leiðu þessari aðeins að vera. Við erum okkur í verðunafendingu. Allir kallkeppendur gera sig klára í verðlaunafhendingu. Eru allir klárir í verðlaunafhendingu? Við byrjum á mínu 66 kg flokki kalla og í öðru sæti er Örlygur Svanur frá Massa. Mínu 66. Og í fyrsta sæti er Finnur Freyr frá KFR. Er engin ættingi eða? Hann er farinn, þetta bara við sendum þetta til hans. Við komum þessu bara til hans. Eitthvað sem að þekkir bara? Þeir sem taka þetta verðan? Þekkja, það er aldrei sko.
Þá förum við yfir í mínus 74 kg flokkin og í öðru sæti er Eggert Georg frá Liftingfélagi Reykjavíkur. Og í fyrsta sæti er Hilmar Símonarson, Kraftlyngafélag Ólafsfjarðar. Þá förum við í mínus 83 kg flokkin og í þriðja sæti er Snorri Steinn frá Ármanni. Í öðru sæti er Sveinn Ómar Sigurðsson frá Mosfellsbæ. Og í fyrsta sæti er Friðbjörn Bragi Hlynsson frá Stjörnunni. Þá förum við í mínus 93 kg flokkin og í þriðja sæti er Helgi Brím, Ármanni. Í öðru sæti er Þorvaldur Hafsteinsson frá Liftingafélagi Reykjavíkur. Og í fyrsta sæti er Harrison Asenda frá Akranesi. Þá förum við í mínus 105 kg flokkin og í þriðja sæti er Ísak Jónsson frá Breiðablik. Í öðru sæti Hinrik Pálsson frá Stjörnunni. Og í fyrsta sæti er Ólafur Werner frá Breiðablik. Þá förum við yfir í mínus 120 kg flokkin og í öðru sæti er Helgi Guðvarsson, Stjörnunni. Og í fyrsta sæti er Vignir Jóhannesson frá Breiðablik. Þá fyrir við í plus 120 kg flokkin og þar í öðru sæti er Herbert Vilhjálmsson frá Ármanni. Og í fyrsta sæti Stefán Gunnlaugur, Stjörnunni. Þá fyrir við í búnaðinn og þar vorum við 2 keppendur og í mínus 120 kg flokki var það Einar Rafn frá Breiðablik.
bara einn sko. Hann bara einn í flokknum. Það bara einn? Og í pluss 120 kg flokki er það Þorbergur Guðmundsson frá KFA. Þá er það bara bikarmeistararnir eftir. Má ég taka mynd af þér? Má ég taka mynd af þér? Já. Þá er það bikarmeistarinn í klassískum og það er Friðbjörn Bragi Hlinsson með 96,68 stig. Og í fyrsta sæti í búnaðinum, þar er Þorbergur Guðmundsson. Já! Með 90 stig. Þá segjum við bara takk fyrir daginn og gott mót. Pleasure to meet you.